Nturene ya Thimbara na nkuruki ya 50 bakungwiri nyuma ya kwa antu banene. Amiru ibetite a mbere na kurombwa batateaniria buru ntuire bwa ntano cia Kimiru, gukirikana kwina mantu jameya jaria muntu aumbikia kuromba kio ntuire bwo na yakaa kitharimo kia uturo bwa mwana. Dennis Mugendi no kari mamburene ja atumenyithie cio na njira ikinyanirite. Muringaga tontu mugaiwe. Haleluya. Nende twakinya tontu mugaiwe. Haleluya. Ura inthaka na inandi ntane iturite igandene kuuma ntanone cia untwire bwa Amiru. Laila, laingo, Uciumbuke. Laila, mutanie tontu mugaiwe. Haleluya. Aria iringitwe ira ni mutani ari nkuma Patrick Mutembei, nturene ya Njarine ya Thimba, Kanuni Igembe South, nyuma ya kwithirwa ithiritie ntuku 14 cia rutano. Uyu ni mami tontu mugaiwe. Haleluya. Ndingire mwana era tontu mugaiwe. Haleluya. Mwana no mbere tontu mugaiwe. Haleluya. Ana babu kona ndanjiririe utana tariki 4. Gicene kia Maragara turiathirwa i nyomba ya ntane kuritanirwa mantu jegie muturire na mukarire, mbere buru gutia Murungu, kwathikira na kwea gitio aciari na antu bangi mugongone, gwita na mitugo imiega, ona kinya kurwa bathome macukurune, niuntu mutane nuri biawe. Bitumite mbanjiririe utana ntano ici cia Kimiru, intano iria cia mbere kwa ndonere, ontu ya thaa ii cia cibitari, witanira mwana nara gwatwika na mwachi, na ati na discipline, ati kinya atirimana na nthuki yoo, gwatwika ati umesimu, atirimana abethe, kana abo, na baroina. Ya maingi ya thaa ii sana sana, bibi biendelete mono. Ya ana baba otanirwa cibitari. Ya onto makasini ya bawitana makasini kana makusu. Ya thaa ii batiumenya kwathurana. Ibi biutuma ona bonthe barethira batina mitaratara iria ikubua, nontu bwa kwithira ibatetheru njira. Mbere, uria ntano cia Kimiru ciakari cierawa aciuranawa. Ndu thaa ii, muntu nukwona i muntu kiumbe utanirite kwake, ukeeja wina thina, ena hatua ya wita oye borisi, na eye na kicaria. Ti uria uai kianini anga i muntu. Ui muntu ukwija, ni muntu ukwithire kinya ari o Murungu, akeeja akoya mwana oke, akeeja amunenkeria, na amwira ntanira. Na inya ukiona na media ikiona, nukwona twana tuu ora twejire. Kwanja inya tumwatu tuniangi, nukwona ntanete turi inya itibujabuji. Nukwona thaa ii ka tukwenda ucokia Kimiru gietu. Ana bakethira bakimenya sister bo, bakethira bai bai heshima kabisa. Lakini ntano iria ingi witaga watirimana na antu nara, batikwa inya antu bakuru kibu heshima. Indi ntano cia Kimiru itukwira Patrick endelee na mbere na njira weu weu kabisa. Nabo Amiru bakurombwa gucoka unturene bwao bwa Kimiru, buria burumiriri ni Mutani Party, tontu mucoki kwao ati ng'ondu na kuumagwa ni gucokagwa. Watu yote, wazazi, wajaribu kuleta watoto wao watairiwe Gikimiru ili tuendeleze mila yetu. So that, mi najua mtupa mila ni mtupa nini? Mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo tunataka kukamata Kimiru yetu ili tuendelee naye mpaka siku za mwisho. Sawa sawa? Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Njarine ya Thimba, wandini ya Kanuni, Igembe South, kaunti ya Meru.